m'interrompez pas, je suis qu'un fou. Dieu existe, Dieu n'existe pas. Quelle importance, arrêtez. Vous vous êtes jamais demandé si l'homme existait? Shlomo, ne te mêle pas de ça. Laissez-le parler. Allez, parle, Shlomo. Dieu créa l'homme à son image. C'est beau. Shlomo à l'image de Dieu. Mais qui a écrit cette phrase dans la Torah? L'homme? Pas Dieu? L'homme? Il l'a écrite sans modestie, se comparant à Dieu. Dieu a peut-être créé l'homme. Mais l'homme, le Fils de Dieu, a créé Dieu juste pour s'inventer lui-même. Tu veux répéter? L'homme a écrit la Bible de peur qu'on l'oublie, s'en fichant de Dieu. On a assez d'ennuis comme ça. Rabbi, on n'aime pas et on prie pas Dieu. Ou plutôt si, on le supplie de nous aider à nous traîner ici-bas. Mais on s'en fout de Dieu tous autant qu'on est. On se soucie que de nous-mêmes. Alors la seule question, c'est pas de savoir si Dieu existe ou pas, mais si nous existons. Bravo. Ça, c'est une belle prière. Merci, Shlomo. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Tu as compris quelque chose, toi? Bien sûr, Dieu n'est pas certain que l'homme existe. L'homme n'existe pas. J'ai l'air d'un chimpanzé, moi.